again in the session. And today we will be learning from you a bit more about the Gyan Yoga section of Bhagavad Gita. And obviously we have few questions also. And there are few kind of very burning questions that will be probably the theme of today's session. And for the speakers, most of you already know Rajesh ji, but for those of you who do not know him, and in this session you are for the first time, I will give a very quick introduction. So Rajesh ji is from Bihar, and he has engineering and management background. He has done his engineering from BIT Mesra, management from IIM Calcutta, and then he has been working in the oil and natural gas industry professionally, and in many countries, Malaysia, Singapore, and permanently, like he is settled here in Singapore. He has been associated with Bhagavad Gita for very long time, 20, 30 years, that he will tell himself a little bit later. And Rajesh ji keeps giving us the knowledge and the direction, and we keep learning from him time to time in this group. We are very kind of happy, proud, and privileged to have him again in this session today. So with this, I will hand it over to you, Rajesh ji. Thank you. Tvam adidevam purusha puranas tvamasya vishwasya paramam nidanam vettasi vedyam cha param cha dhamam tvaya tatam vishwamanantarupa vasudeva sutam devam Kansa-chanura-mardanam Devaki Paramanandam Krishnam Vande Jagadgurum Krishnam Vande Jagadgurum Gurur Brahma Gurur Vishnu Gurur Devo Maheshwara Guru Sakshat Para Brahma Tasmai Shri Gurave Namaha Tasmai Shri Gurave Namaha. At the very outset, I'm so kind, so happy and so privileged and so grateful to Shri Prakash Nirala ji and all of you for giving me a chance to speak on Bhagavad Gita once again. And the topic that you have selected, which is Gyan, the knowledge, the spiritual knowledge, is so important for all of us to know if we wish to endeavor to learn Bhagavad Gita. So thank you all very much from the bottom of my heart. And I consider myself as a student of Bhagavad Gita because the knowledge is so profound, and without the grace of Hari and Guru, we can only endeavor, but the grace is required for us to learn the essence and implement them in our day-to-day life. So we shall begin the session now, and we will talk about what is Gyan and what is Karma and what is Bhakti. We will also talk about the fusion of Karma, Gyan and Bhakti, and Bhakti becoming the quintessence of Bhagavad Gita. Because if we just do Karma and if we are not offering the results of the Karma, or we are accepting whatever results are coming our way, that means we are not applying the principle of bhakti. So that karma is not the real karma yoga tinged with bhakti. Similarly, gyan, if we just keep acquiring knowledge without the sense of surrender and without the sense of bhakti, that gyan will still not be able to satiate the demands of our soul. So bhakti is the essence of all religion. In all our sessions, we have learned that. So always bhakti will be glorified in the sessions, but the importance of gyan and the importance of karma, how it is associated with bhakti, that also we will learn. So why don't we just begin with a little chanting of the name of the Lord and a small bhajan, and then we can commence. Radhe Govind Govind Radhe
राधे गोविंद गोविंद राधे राधे गोविंद गोविंद राधे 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 राधे गोविंद राधे गोविंद गोविंद राधे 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 राधे गोविंद गोविंद राधे। बोलिए श्रीमद सदगुरु सरकार की जय, श्रीमद युगल सरकार की जय। जय श्री राधे, जय जय श्री राधे, जय जय श्री राधे। Guru, let us attempt to learn the concept of Gyan as enunciated in Bhagavad Gita. So we are chanting the name of the Lord, Shri Krishna and Radha, and that is one of the important points to understand who is Krishna and who is Radha, because Bhagavad Gita glorifies the personal bhakti. If you have read chapter 12 in little detail, it begins with the same question. Arjuna is asking Shri Krishna that are these two types of devotion, personal and impersonal. One is we worship the personality, that is the totality of God in the form of an individual, which is Shri Krishna, formless. We don't ascribe a form. That form is called Brahma. God has three different swarup, the attributes or the aspect. So one of that is Brahma. Brahma means God is there in every particle of the universe, but then he is not interactive. He is not having a form, a name, or any attribute. That existence of God, that description of God is called Brahma. And who worships Brahma? The Jnanis. The Jnanis worship the impersonal form, the Brahma form. God has a name, he has a form, that is called the Vishnu form, and in that form is seated in our heart as Paramatma. So that form of God, Paramatma, is worshipped by the yogis. But the same God has another form in which he appears as a human, Nar Vapu. He can appear as different animals also, like he has done in the past. So that form of God is called Bhagwan Swarup. Like 5,200 years back, when Sri Krishna is standing before Arjun, he has a figure, he has a form, he has a body, he has hands, eyes, mouth, everything. Arjun is treating him like a friend. They are consuming food together, they are walking around, they are playing. So he has taken the form, that form of Sri Krishna. That form of God is called Bhagwan form. This is very beautifully described in Bhagavad Mahapuran in the first canto, where Sut Goswami is explaining the knowledge to Shaunakadik Rishi. And he says that
he says, "Uti tat brahmeti paramatmeti bhagwan iti shabdyate." That there are three ways the Lord manifests himself. In the form of Brahma, he is there in every particle of the universe. And that we should very clearly understand. Oh, is God there in my kitchen? Yes, in every particle. Is he there in the bathroom? Yes, he is there. Yes, he is there in every particle. There is not a single particle in the universe in God in which God is not present. That form is called Brahma. And in the second aspect, the God is situated in our heart. And in my previous sessions also I have highlighted this point, that in Bhagavad Gita the Lord is very clearly saying that in many many verses. For example, 10:20, he says Brahmeti, he says Aham Atma Gudakesha, Aham Atma Gudakesa, I am seated in your heart. Aham Adirhi Madhyam Cha Bhutana Mant Evacha. So I am seated in the hearts of every being, not only humans, every animal, and I am the end, I am the start, and I am the middle of everything. Aham, he says, Sarvabhutasya Sthita. It's the same knowledge. Sarvasya Chaham Hridi Sannivishto Matta Smitir Gyan Apohanam Cha Vedaish Sarvair Ahmeva Vedyo Vedant Kridved Videvacham. He repeats the same philosophy that Arjuna, I am seated in your heart. I am seated in the heart of everyone. Again in 1861, he repeats the same knowledge. Ishwarah sarvabhutanam hriddeshe arjun tishtati brahmayan sarvabhutani yantra rudhani mayaya. Oh Arjun, I am seated in everyone's heart. So we can go on and learn this point which Sri Krishna is emphasizing with so much of importance, that the Lord is seated in our heart. And it is very important to know that, because we want to do bhakti, and if we are not aware that same Sri Krishna, he takes a form as Paramatma and is seated in our heart, that will be very kind of contradictory and unwise and imprudent. So this is one piece of knowledge, that God is there in every particle of the universe as Brahma, which is worshipped by the Gyanis. God is there in the heart of every living being as Paramatma, which is worshipped by the yogis. And God comes in our midst as Ram, as Krishna, as Kapil, as Buddha, as Sanakadik brothers, as Vedavyas. These are different personalities who come onto this earth. And Narsingha Bhagwan appeared to liberate Hiranyakashipu and to help his devotee Prahlad. Of course, that form was not a human form, that was a Narsingha form. So, Bhagwan Brahma in chapter 12, क्लेशोधिकतरस्ते साम अव्यक्ता सक्त चेतसाम अव्यक्ता हि गतिर दुःखम देह वद्भिर्न वाप्यते. When the Lord is saying Maya Vaishya Manoye Mam Ye Bhakta Paryupaste Te Chapi Aksharam Brahma. So the Lord says you can worship me in both personal and impersonal, but I recommend to you that you worship me as a form, because if you worship me as impersonal, that journey will be very much arduous, very much difficult. The goal is the same, to go to reach God, but that journey is very difficult, because you yourself have a body, Arjun,
And if you worship some entity form, is going to be very difficult. So because God takes a form, Sri Krishna. So before coming to this session, I was doing the Srimad Bhagavat Mahapuran session, and in which we are into Canto 10. So if you read Canto 10, Dashamaskand, you have Sri Krishna Bal Leela, Ukhal Leela, how he kills Putana, how he kills Shaktasur and Trinavrat and Aja, uh, Aghasur and Bakasur, and then he grows up and then he plays the prank. He becomes a Makhanchor. He steals butter. Then he is eating the mud, and Mother Yashoda punishes him. He tells him to open his mouth. When he opens his mouth, Mother Yashoda sees the entire universe. So all the leelas we have gone through this of Quran, in Ramayana the same. Lord so many fascinating acts. The Dhanush, which cannot be lifted by the greatest. So that is the Bhagwan form of the Lord. So this is another very important piece of knowledge that we must have. Coming to Bhagavad Gita, which is the theme for this discussion, if we go into the chapter called Gyan Vigyan Yog, what is Sri Krishna telling in that chapter? He says that Arjun, if you come to know me, if you have your mind and intellect fixed in me, and then if you have this sense of surrender, you will get this knowledge completely from me. There is no doubt about it. That is how he begins the chapter. And then he starts explaining his various opulences. Before that, he says, he talks about his energies. So he talks about his energies, right? Bhumi rapo nalo vayu kham mano buddhi revacha ahankariti yamme binna prakriti rashtadha. Arjun, I have these 8 elements of Maya. That is my Maya energy. That is my material energy. Earth, water, fire, air, space, mind, intellect, and ego. These 8 chief constituents of my material energy is called Maya Shakti. And then I have the Jiva Shakti, Aparameya Swanya Vidhi Partha Sanatana Vidhi Partha Me Param Jiva Bhuta Mahabaho Yayedam Dharyate Jagat. So first he talks about his material energy, that this is my material energy. And then I have the Jiva Shakti. I'm also the origin of this soul energy. So one individual, he has the material body and he has the spiritual soul within his body. So that is called Jiv Shakti. The material part is called Maya Shakti. That Maya elements are jad, insentient, but because the soul is present, the soul makes it sentient. So he says combination of these two results manifest in this universe, in this world. So that is what he describes. But he also says, Manushyanam sahastreshu kaschid yatati siddhaye yatatam api siddhanam kaschin mam vetti tattvataha. But Arjun, not everybody will come to know about it. Because out of thousands and thousands and thousands of people, only one person will want to become perfect. We can take a sample from office or from community or from politics or from society. How many people really want to become perfect? Best version of themselves. You know, very few people are endeavoring to become perfect. But let's say those people who have wanted to become perfect and they become perfect. Again, you take the sample of thousands of such people who have become perfect. Is telling out of those people also only one person will come to know me. That means knowing Shri Krishna is not so easy as we may think. Manushyanam sastreshu kaschid yatati siddhe
Yatataamapi siddhanam kaschin mam vetti tattvataha. It has to be because this is the highest achievement. So should we get disappointed that we will not come to know Shri Krishna? But then he also makes a very honest and beautiful statement in chapter 8. He says that I'm very easy to be obtained. Yomam asmarti nityashah. You know that shlok? Tasyaham sulabha parth nitya yuktasya yogina. 7:14. I am very easily manifest to someone who is constantly remembering him. So he is very difficult to obtain, and at the same time, he is also very easy to obtain. This is something which the Guru will teach us. How is it possible? So it all depends about the intensity of our efforts, the intensity, the passion with which we approach Hari and Guru, and the reverence we show to the Guru, who is the communicator, who is the link between the divine and us. So Guru's importance comes into the picture. So the essential elements of bhakti come into the picture, which are ananyata, nirantarta, and nishkamta. When Sut Goswami answers the questions of Shaunakadik rishis, that in this Kali Yuga, what is the best recourse? In Kali Yuga, there are so many issues, so many miseries, so much of stress, so many instances of irregularities, corruption, ill health, pollution, you name it. So what is the answer given? So Sonakadik Rishis, there is a question. Prayena alpayusha sabya kalavasmin yuge janaha manda sumanda matiyo manda bhagya hupadritaha. In Kali Yuga, our lifespan is so small, only 100 years, and that also not everyone lives for 100 years. And we are always disturbed. Our intellect has taken a beating. Our memory has become so dull. We seem to have a struck misfortune. Manda sumanda matiyo manda bhagya upadrita. These are the characteristics of the jivas in Kali Yuga. So, O Sut Goswami, what is the answer? So the answer, he says, Savai punsa paro dharmo yatho bhaktir adhokshaje ahaituki apratihata yayatma sam suprasidati. These are the three elements of bhakti you have to apply. And those three elements are ananyata, exclusive devotion, apratihata, continual devotion without interruptions, and ahaituki. We don't go to God that I want this, I want that. God is aware about everything. So ahaituki. So this is the real knowledge, that bhakti is what we have to do. We may in the process acquire the knowledge of Sankhya Yoga. We may in the process acquire the knowledge of Karma Yoga, Jnana Yoga, Dhyana Yoga, Buddhi Yoga. We may learn the 6 schools of philosophy, Nyaya, Mimamsa, Sankhya, Yoga, Vaishesik, Vedanta. We may learn about the religions. Zoroastrianism, Islam, Christianity, etc., etc. But what is the point? I mean, is it going to solve our problem? At the end of the day, the heart is unsatiated. We are not deriving joy in our moments. I've got a great family, I've got a good job, but I'm not satisfied. So why we are not satisfied is that we are thinking the material world will give us the happiness. And Bhagavad Gita is telling
Mam upetya punarjanma dukkhalayam ashashvatam. This material world is dukkhalayam, misery, and it is ashashvatam. It is temporary. So it's temporary, something which is a house of miseries, and we are seeking solution to all our problems. This is the height of, impudence. This is the height of our innocence. So clearly, the Lord is saying, no, you will not get the happiness. And it is our practical experience also. So desperately, the student wishes to crack the engineering exams, get into the top colleges. Once he gets into the top college, does he derive all the satisfaction? Now, other sets of problems begin. Then he says, okay, let me finish the course. Then I'll be happier. And he gets into a job. Also, there are jealousy, there is competition, there is, racism, and all kinds of issues. Then he says, okay, let me acquire another degree. He does an MBA, and he finds out, no, there are so many other MBAs who are smart, office politics, etc. And then he says, okay, maybe I'll become so much happy. And the marriage, the honeymoon lasts for some time, and then it becomes miserable. Well, where is the happiness? Our own experience shows the happiness is not there in all the material acquisitions that we had. So we acquired cars, we acquired houses, we acquired so much, but the heart is still not contented. So the answer is very simple. In the material world, the happiness is temporary and the happiness is limited, and the happiness is not eternal. So why it is limited? Because you may eat rasgullas, but the magnitude of happiness you get is so many units. But the happiness you get after getting to know God is unlimited. So the happiness derived out from rasgulla is limited. And then the happiness vanished. So that's like a cheating happiness. We got happy for some time and then it got over. But the happiness which you get from God, from the divine, is permanent. Once you get it, it keeps increasing. Ananda buddhi vardam pratichan vardamanam. This is what Chaitanya Mahaprabhu says in Bhakti Ashtak, Siksha Ashtak. So, to repeat, the happiness from God, which is Shri Krishna for us, is unlimited, is ever increasing. And the third quality, it is sentient. The material happiness that we get by driving a car or by eating rasagullas is jad. Like, Rasagulla is not interactive. Rasagulla is not talking to us. The car is not talking to us. But that is not the case with the divine happiness. The divine happiness is interactive. This cannot be sufficiently described unless we go deeper into the subject. So, these are the reasons we are not finding happiness in the world. But this world itself can become a source of happiness if we add bhakti into whatever we are doing. So the way to do bhakti is to remember the Lord all the time. And one of the best ways, one of the many ways, is to remember what the Lord is saying about himself in Bhagavad Gita. So coming back to the same chapter, Gyan Vigyan Yoga, 7th chapter, the Lord Father says, the gunmai mama maya duratyaya mameva ye prapadyante maya metam taranti te. Arjun, this maya energy of mine is very, very strong. It is duratyaya. It cannot be overcome without my grace.
So how the grace will come? Again, the grace will come by bhakti. And then he goes on to explain that I am there in every situation, in every place, in every object. Rasoham apsu kaunteya prabhasmi shashi suryayo pranava sarva vedesu shabdam khe parusham nishu. I am the test in the water. I am the rays of the moon and the sun. I am the first sound syllable om and the sound in the space, and I am the ability amongst humans. So he starts describing himself like he described himself in chapter 4. Janmam chame divyam yevam yoveti tattvataha tyaktva deha punarjanma nati mameti. So Arjun, my birth is divine, my actions are divine, they are not material. So this we have to learn about Sri Krishna. So imagine Sri Krishna is standing before Arjun, but his body is different. He is all bliss, Sat Chit Anand. He may exhibit to have the same eyes and the same nose and the same features, but actually his body is divine. It is appearing like a human body to us, but it is made up of bliss. This we cannot understand unless we go deeper into the subject and have the association of the Guru. So we have to understand the difference between who we are and who Sri Krishna is, the personal form of God. Sri Krishna can see from his ears. We cannot do that. He is kartum akartum anyatha kartum samartha. He can do whatever he wishes to do. He will not he will not do whatever he doesn't wish to do. And he can do whatever he does, the opposite of that. So that is kartum akartum anyatha kartum samartha. Like we can lift 20 kgs, but Sri Krishna can lift any load. Millions of tons, billions of tons, trillions of tons. Sri Krishna, for him, it is child's play. So this is kartum. He can do whatever he wishes to do. We can do whatever we wish to do. We cannot do whatever he doesn't want. We don't want to do. Suppose we decide we will stop breathing for half an hour. This is what we do not want to do. So can we do that? We cannot do that. But Sri Krishna can do that. He can remain without breathing. Let's say he has come in the human form and we say, Sri Krishna, please stop breathing. He can do that, but we cannot do that. So kartum akartum and anyatha kartum samartha. We are present right now in Singapore, and then we say that we are also present in US. Is that possible for us? It is not possible, but for Sri Krishna that is possible. He can appear as Sri Krishna in US also, in any other country. So all these nuggets of knowledge from Bhagavad Gita, Srimad Bhagavad Mahapuran, Ramayana, so much we have to know God and to get closer to him, and then we can overcome all the miseries, adhyatmic, adidaivik, adibhautik, everything that is not giving us the joy in the moment. It is very much possible. And we can see in the same world, one person is so miserable, but another person, a saintly person, is so happy. Nothing seems to worry him because he has realized maybe 80%, 90%. So they don't have all those, these are the left of Maya is gone. It has not gone because of efforts alone. The God has recognized the efforts and he has graced. Then only the fear, the frustration, the anger, all those elements which are troubling us right now is gone. But should we get alarmed because we are lusty, we are angry, we are greedy? No. This is very natural. As long as Maya is influencing us, we will all be lusty, greedy, angry, egoistic. Idea is to recognize that
and see what is the best recourse for us, and slowly advance, make baby steps and move, inch by inch, and then the Lord will slowly take away those afflictions, and we will also be achieving the bliss and the peace. So the desires are very important. In Bhagavad Gita, this is very well illustrated. Vihaya kaman yal sarvan puman sharti nispiya nirmamo nirhankara sashantim adhigachyati. That is chapter 2, sloka number 71. As long as we have these afflictions, the mamata, the moh, the material desires, we are bound by Maya and we are struggling, we are troubled. So, but can we get over them overnight? We will not be able to get them overnight. We will have to develop the quest for knowledge. And when we have the knowledge, the attachment will become profound, it will become transcendental. Earlier times, we are unnecessarily attached to the children, but now baggage. We cannot change everything, so let me try my best. So we do our duty, we see God in the child, but we are not materially attached any longer like we otherwise are. So we can go on and on, so on. This is the knowledge, the topic of Gyan is very vast, but let me just conclude a few more points. So with the limited time, we can only, keep repeating the same theme because that is what needs to be repeated. So I was talking about chapter 7, which really fascinated all of us when we did the season some time back. So the Lord says, I am the taste in water, I am the rays of sun and moon. Then he says, Punya Gandho Prithibhyam cha. I am the fragrance of the earth. Tejas Vibhavaso. I am the effulgence of the sun. I mean, he is describing that everything is actually divine. Balam balvatam chaham kama raga vivarjitam dharma viruddho bhotesu kamosmi bhartarshava. The Lord says, I am the strength of the strong. However, that strength which is used properly, not the strength to intimidate somebody, somebody. He says, I am the kama bhav. I am the sexual energy in individual. So explicitly it says that. However, it is bound by the rules, it is bound by the dharma. But also at the end of the Bhagavad Gita, what is Sri Krishna saying? Man manabho mad bhakto madhyaji mam namaskuru. He says, Sarva dharman parityajya mamekam sharanam braja. Aham tvam sarva papebhyo mokshishyami ma shucha. If you surrender to me, I will wipe out all your sins. Don't fear. So we are all the time worried. I'm doing sins. I'm committing sins. But Sri Krishna is telling, if you resolve to surrender, I'm going to wipe out your slate clean. So we should take very much comforts in these words and not get bogged down, because we will obviously commit sin. In chapter 2 also, we in chapter 3 we saw that Arjuna is asking the same question. Anichanapi varshaneya baladiva niyojitaha kamayesh krodhes rajogun samudbhava. Hey Krishna, why is it that we know the theoretical knowledge but we still make mistakes, we commit errors, we insult others, we have all kinds of problems, we commit sins. So Shri Krishna is telling the same. It is coming from the Rajogun, the anger and the lust, the material lust. So
so much to talk about, Prakash ji, but I think we have to check the time. So are we to take a pause and then learn about any other topic which you all would like to? Thank you, Rajesh, for sharing. At this point of time, I think we can open it for some questions. We can take some questions. Yes. So, like over to the audience. तो आप लोगों में से अगर किन्हीं को कोई क्वेश्चन है तो प्लीज गो अहेड, आप अपने जी सवाल। हाँ, सॉरी मैंने आज थोड़ा मतलब हिंदी का प्रयोग नहीं किया, लेकिन थोड़ी संक्षेप में एक अगर समराइज करना हुआ तो ऐसे करता हूं कि हमें भक्ति करनी है। ज्ञान का क्या मतलब है? ज्ञान का मतलब है कि हमको ये ज्ञान हो जाए कि भक्ति ही हमारे लिए सबसे महत्वपूर्ण है। यही तो भगवान ने कहा 7वें अध्याय में, वासुदेव सर्वम इति स महात्मा सुदुर्लभ, ज्ञानवानां मां प्रपद्यते वासुदेव सर्वम इति। बहुत अन्य जन्मों के पुण्य से हम इस स्थिति में आते हैं, ज्ञान प्राप्त होती है कि भगवान ही सर्वत्र हैं, वही सब कुछ है। तो ज्ञान हमें मिला, लेकिन उस ज्ञान से किस बात की अभिव्यक्ति हुई कि भक्ति ही सबसे प्रमुख है। भगवत गीता के अंत में भी भगवान ने वही कहा, सर्वधर्मान परित्यज्य, सारे बाकी धर्मों को भूल जाओ, मेरी शरण में आ जाओ। अब हमें यह भी समझना होगा कि शरण में जाने का मतलब क्या होता है। तो शरण में जाने का मतलब भी हम लोगों ने पहले भी डिस्कस किया है कि पहले तो हमें विश्वास होना चाहिए कि भगवान श्री कृष्ण वो सबसे प्रमुख हैं, उनके ऊपर कुछ भी नहीं है, वही सब कुछ है। ऑमनीपोटेंट, ऑमनीसिएंट, ऑमनीप्रेजेंट, शक्तिशाली, ब्रह्मांड, उन भगवान को हम समर्पित होने का प्रयास करते हैं। इसको कहते हैं सरेंडर। तो हमें भगवान की भक्ति करनी है। जो 3 शब्द हम लोगों ने सीखे, अनन्य भक्ति, अप्रतिहता भक्ति और हेतुकी। भगवान को सब कुछ पता है कि हमें क्या चाहिए। भगवान की भक्ति निरंतर होनी चाहिए। जैसे हम अपने पिता को मानते हैं कि ये हमारे पिता हैं, बायोलॉजिकल फादर, कभी 1 सेकंड को भी हमें अविश्वास न हुआ कि हमारे पिता नहीं है, उसको कहते हैं निरंतर। वैसे नहीं, भगवान से एक बार हमने संबंध बना लिया तो उसमें कोई इंटरप्शन नहीं होनी चाहिए। और अनन्य भक्ति, अब ये नहीं कि हमने भगवान श्री कृष्ण की भक्ति कर रहे हैं और फिर राम को अलग मान रहे हैं, शिव को अलग मान रहे हैं और सब में भेद देख रहे हैं, तो और कंफ्यूज हो रहे हैं, कभी इनकी भक्ति कर रहे हैं कभी उनकी भक्ति, तो ये अनन्यता नहीं हुई। तो ये 3 बातों का ख्याल है, करना है। और सबसे इम्पोर्टेंट, हमें अपने डिजायर्स को वॉच करना है कि हमारी जो डिजायर्स हैं, इच्छाएं हैं, भगवान उसको अप्रूव करते हैं या नहीं। भगवान से अप्रूव करा लिए, फिर हमारी जो डिजायर्स स्पिरिचुअलाइज्ड हो गई, तो वो हमको अपनी साधना में पता चलेगा। तो सॉरी आपको इंटरप्ट किया, अब आप थोड़ा डिस्क्राइब कर दीजिए कि पार्टिसिपेंट्स का कोई प्रश्न है या कुछ डिस्कस करना चाहते हो, हम लोग कर सकते। जी जी, बीच बीच में थोड़ा सा इंटरनेट एक्चुअली मुझे लगता है कि डाउन हो रहा था, तो कभी कभी आवाज थोड़ी कट रही थी, बट अच्छा, तो इसीलिए मैं ये आईफोन पर भी उसको कर लेता हूँ ताकि आईफोन में साउंड आ जाए। बट कौन सी कोई पॉइंट अगर फिर से रिपीट वैसे करवाना रिपीट चाहें हो तो गया है, कभी कभी थोड़ा थोड़ा देर के लिए तो थोड़ा ओके, सा आवाज में थोड़ा प्रॉब्लम था, ओके, लेकिन मतलब मोस्टली क्लियर हो ठीक, चुका है। तो जी। ऑडियंस के हम लोग क्वेश्चन ले लेते हैं। तो आप लोगों में से अगर किसी के पास कोई सवाल है तो अ, आप पूछिए। आपको अनम्यूट करना पड़ेगा, क्योंकि मैं सवाल, सब लोगों को म्यूट कर रखा हूँ। तो इंडिविजुअली जी जिनके जी। पास भी सवाल है, अनम्यूट कर लीजिए खुद को और पूछिए।
एक प्रश्न आपने भेजा था प्रकाश जी, जी तो मैं तो आपकी प्रतिक्रिया जानना चाहूंगा पहले उस प्रश्न के समाधान में। आपने उनको क्या बतलाया, और फिर उसको हम लोग यहाँ पर ले सकते हैं। तो उस प्रश्न को भी एक बार रिपीट कर दीजिए ताकि सब लोगों को लाभ मिले। जी जी। तो आ, आ, मैं इस क्वेश्चन को सामने रखता हूँ। यह सवाल मुझसे पूछा गया था कुछ दिन पहले। क्वेश्चन यहाँ पे है। सेकंड, 10 मिनट। जी क्विकली क्वेश्चन यहाँ पे है। यह सवाल पूछा गया था। जी, राजेश जी आप अनम्यूट कर लीजिए क्योंकि मैं। हाँ, मैं आईफोन से अभी वॉइस पे आ गया हूँ क्योंकि उसमें इंटरप्शन हो रहा था। जी सुनाई ठीक पड़ रही है आपको? ठीक जी आपकी आवाज आ रही है। ओके तो ओके। ये क्वेश्चन था जो मुझसे पूछा गया था कुछ दिन पहले, और ये मुझे लगता है कि बहुत सारे लोगों का क्वेश्चन है। तो आई एम आस्किंग दिस क्वेश्चन ऑन द बिहाफ ऑफ almost everyone right out there, like most of the people have this question. तो क्वेश्चन ऐसा है कि I have at this stage of my life I have all the materialistic opulences in my life, for example money, job, friends, and every other thing, but I am not finding any joy and motivation in doing anything in my life anymore. I do not find any meaning in the life, and I do not feel interested in doing anything. So in such situation, how can Bhagavad Gita help me? पहले तो मैं आपका इसका आंसर सुनना चाहूंगा कि आप भी इस ग्रुप को लीड करते हैं और ये ज्ञान वितरित कर रहे हैं। तो थोड़ा आप आपसे कुछ सुने और फिर बाकी लोगों के साथ हम इंटरेक्ट करेंगे। टू बी वेरी ऑनेस्ट राजेश जी, ये क्वेश्चन मेरे लिए मुश्किल क्वेश्चन था, और मुझे लगता है कि मैं उतना सक्सेसफुल स्टूडेंट नहीं हो पाया इसका आंसर देने में। तो मुझे लगता है कि मैं फेल हो गया हूँ इस क्वेश्चन का जवाब देने में। तो इसीलिए ये क्वेश्चन मैं आपके लिए रखा हूँ कि आपसे पूछूंगा। जी, तो हाँ, तो प्रश्न, so I think we can switch over to English so that it is available for everyone, and we can also repeat a little bit of summary in Hindi. So the question is that I have got wealth, I have got family, I have got a good job, I have got good health. Everything seems to be happening very well, but I am still unhappy. So the answer to this question was there in our talk today. And one of the main themes in the discussion so far was that this material world is not our, the real home. There is a prison. We will not be happy, right? Whoever is staying in Tihar jail or Yeravada jail or any other jail in India, they are not happy people. I'm not talking about those politicians who go into the jail and then they commit crime. That is an exception. But in general, whoever is going into the prison house is not happy. So we can take a comparison with that. This material world, India, America, Europe, and not only this, our countries, the entire Jambu Dweep, that is also part of the material. There are 9 Varshas in Jambu Dweep. Then and there are different Dweep also. Palaksh Dweep, Pushkar Dweep, Kronch Dweep. And in the center, there is Sumeru Parvat. There are Devlokas, Devatas. This is all part of the material Brahmand. And no one is happy. Indra, who is the chief of the Devatas, he is also not happy. He is also looking for more and more and more and more. We are familiar about Indra's affliction with Ahalya, Indra's affliction with the Apsaras, and
though he is such an exalted person, not only is he a Devata, he is the king of all the Devatas. So these are all the material creation of the Lord, which is the prison house for the soul. The human form is the only form in which the soul can get liberated from this conditioning that he is in the prison house. So he needs to do bhakti, and if his bhakti matures, he will be taken out from this prison house. So as long as he is under the influence of the Maya, so he will suffer, because that is the nature of Maya, to give us miseries. So Maya has three gunas: sattvic, rajasic, tamasic. If we are doing tamasic acts, we know the consequences. We are doing rajasic acts, we know the consequences. We are doing sattvic acts, okay, we can graduate to go into the Dev Lok, but that is also temporary. Again, we will fall back. So whether we are doing Rajasic, Tamasic, Sattvic, we are all bound in this material world. But if we do bhakti, we can come out of this material world and go into the divine abodes. So a bhakt of Sri Krishna will go to Golok, a bhakt of Sri Ram will go to Saket, a bhakt of Lord Shiv will go to Kailash, a bhakt of Durga Mata will go to Devi Lok, a bhakt of Vishnu will go to Vaikunt. There are different places where Maya is not present. That is complete Satchit Anand. So that is the liberation state of God, of the soul. There is another way to liberate, that is called Kaivalya Mukti or Sayujya Mukti, but in which the soul merges into the Karnarna, the body of the Lord. That Mukti, you cannot relish the interaction. Your individuality ceases. So that is also not recommended. That is why it is called Bhukti and Mukti, both are Pishachini. So the best is to do Sakam, Nishkam Bhakti and the personal form of Bhakti. So if somebody is doing Bhakti with Sri Krishna looks after the devotee and he takes care of everything. So this is not only about going into Golok at a later stage. Even right now, because we have done Bhakti, the Lord will make things easy for us and beautiful for us. If we have surrendered 20%, 40%, that amount of grace will flow from God. This is what he says. Ananyas chintayanto mam ye jana paryupaste tesham nityabhyuktanam yogakshemam vahamyaham. To the extent you do the bhakti, ananya bhakti, I will look after you. I will give you whatever you lack. I will preserve whatever you have. Very clearly, he says in 922. And he also says in other places, ye yatha mam prapadyante tans tatheva bhajamyaham. So answer is that the material will not be able to satiate our soul. The soul wants permanent happiness, unlimited happiness, growing happiness, interactive happiness that is not available in this material world. So no amount of cars, no amount of friends, no amount of other opulences will solve this problem. That is a little answer to this question. Thank you, Rajesh ji. Any other question anyone has? Hare Krishna. Hare Krishna. हरे कृष्णा। बहुत बहुत साभार, बहुत बहुत धन्यवाद कि आज हमें मौका मिला आपसे सुनने का काफ़ी समय के बाद। मेरा क्वेश्चन ये है कि हम अष्टांग योग जिसके बारे में गीता में वर्णन किया गया है उसको कैसे अपने जीवन में इम्प्लीमेंट कर सकते हैं? आप म्यूट पे हैं राजेश जी, आपकी आवाज नहीं आ पा रही है। राजेश जी आप अनम्यूट कर लीजिए। सॉरी, भगवान ने भगवत गीता में सभी फिलॉसफीज को उन्होंने हाईलाइट किया है। सांख्य योग, बुद्धि योग, अष्टांग योग, कर्म योग, ध्यान योग।
लेकिन अंत में भगवान क्या बोल रहे हैं, सभी धर्मों को छोड़ो। तो इसका ये मतलब हुआ कि अष्टांग योग भी कंपलसरी नहीं है। और इसका ये भी मतलब हुआ कि अष्टांग योग को करो लेकिन उसमें भक्ति जोड़ दो। तो हम, जैसे आप मेरा अपना अगर एफर्ट्स, अगर मैं अपने बारे में बताऊं तो मैं अष्टांग योग करता हूं, मैं पद्मासन करता हूं और सूर्य नमस्कार करता हूं, अष्टांग योग का ही है वो। वहीं से मैंने उस ज्ञान को प्राप्त किया। प्राणायाम करता हूं और तो अष्टांग योग में यम नियम आसन प्राणायाम प्रत्याहार ध्यान धारणा समाधि, ये 8 अंग हैं। तो इसको हम कर सकते हैं लेकिन इसमें भक्ति मिश्रित कर दें। हम प्राणायाम क्यों कर रहे हैं, ध्यान क्यों कर रहे हैं, ताकि हमारा भगवान से प्रेम बढ़े। ध्येय वो होना चाहिए। एज लॉन्ग एज द मोटिव इज दैट आई एम डूइंग अष्टांग योग टू गेट क्लोजर टू श्री कृष्णा, to implement the instructions of my guru in a better way, to become the best version of myself through bhakti. So we can do Ashtanga Yoga and still fulfill the conditions of bhakti. But if we don't bring the sentiments of bhakti, that means we are just doing Ashtanga Yoga, which will not go into the personal form of God. It will end at Prakriti and, that aspect of God, Paramatma aspect of God, which is equally glorious, but bhakti is even more blissful. Bhakti is the highest. So why not, if we are doing everything, why not do the complete bhakti? That is the answer with my limited knowledge on the subject. थैंक यू सर। एक और चीज है, एक बार किसी जी। ने पूछा था कि जैसे कि गीता में जो वर्ण है वो कर्म के हिसाब से कहा गया है, तो तो फिर अध्याय 1 में जो मतलब अर्जुन विषाद योग में वर्ण संकर की बात क्यों कही गई है? तो वहीं पर आ रहे हैं कि वर्ण का रेलिवेंस कब है, जब हम उन धर्मों को अपनाएं। तो वर्ण तो कर्म कांड के अंतर्गत आ गया कि 4 वर्ण हैं, 4 आश्रम है, गृहस्थ, ब्रह्मचर्य, वानप्रस्थ, संन्यास, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र। लेकिन अगर भक्ति धर्म में आ गए तो अब तो हम भक्ति कर रहे हैं, तो वर्ण में हम जाएंगे नहीं। वर्ण के आधार पर हम किसी को जज नहीं करेंगे, वर्ण की चर्चा ही नहीं करेंगे। हमें तो भक्ति का प्रचार करना है। और भक्ति क्या है, वो वर्ण और आश्रम से ऊपर है। जो भगवान का भक्त है, वो या शूद्र हो या क्षत्रिय हो या ब्राह्मण हो, वो भक्ति वर्ण से ऊपर चला जाता है। तो फिर हमें वर्ण और आश्रम में जाने की जरूरत नहीं है। इसीलिए भगवान कह रहे हैं सर्वधर्मान परित्यज्य मामेकम शरणम व्रज। तो जहां वर्ण में जाएंगे वो कर्म कांड के अंतर्गत हो गया। फिर उसमें बहुत सारी उलझने आएंगी, बहुत सारे कॉन्ट्राडिक्शंस आएंगे। लोग बोलेंगे कि आप तो डिस्क्रिमिनेट कर रहे हैं। इसलिए ये कर्म कांड जो है बड़ी उलझी हुई सब्जेक्ट है, भक्ति इसका निवारण कर देता है। जी। थैंक यू सर। वेरी नाइस एक्चुअली। ये क्वेश्चन मुझसे भी पूछा गया था बहुत पहले, और ऑब्वियसली मैं ऐसा सेटिस्फैक्टरी आंसर नहीं दे पाया था, पर आज मुझे आंसर मिल गया। थैंक यू। मैं एक डाउट पूछना चाहता हूँ। जी। जी। राजेश जी, पहले तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद, इतना टाइम आपने निकाला। और खास करके मेरे जैसे न्यू कमर, मतलब हमेशा ही न्यू कमर ही रहेंगे हम लोग, कई सालों से कोशिश कर रहे हैं। तो डाउट, शंका तो मतलब पार्ट ही है उसका। आप अपने पूरे मतलब जितने देर तक आपने लेक्चर बोला उसमें एक चीज मैंने जो नोटिस किया, बार बार भक्ति के बारे में बोल रहे थे। तो एक्चुअली मुझे भक्ति के वो मैं शायद ठीक से मतलब बिल्कुल ही समझ ही नहीं पा रहा हूँ कि भक्ति क्या होती है। जैसे मान लीजिए मंदिर में मैं गया, वहां पे भजन कीर्तन चल रहा है, मैं वहां पे बैठ गया, लेकिन मेरा वहां पे मन ही नहीं लग रहा है, मुझे वहां से कोई कनेक्शन नहीं फील हो रहा है। मैं बाहर आ गया, बाहर आके मैं देख रहा हूँ दुनिया वगैरह ये सब, तो वहां मुझे अच्छा लग रहा है। फिर मतलब भक्ति
में एग्जैक्टली करना क्या होगा और उसको कैसे अपने आप को करेक्ट करें? क्योंकि सबसे पहली बात है कि हमें खुद को कन्विंस भी करना होगा, राइट, कि मैं ये जो करूं। अब जैसे मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है, मैं सुंदरकांड में जाता हूँ, गीता पाठ में भी एक दो बार गया हूँ, भजन कीर्तन में भी जाता हूँ, लेकिन कहीं पे मुझे कनेक्शन कभी नहीं फील होता है। आपको सुन रहा था तो अच्छा लग रहा था, मुझे सुनने का मन कर रहा था, लेकिन इसलिए नहीं कि भक्ति भावना से मैं सुन रहा था, बस मुझे अच्छा लग रहा था। तो ये मैं समझना चाहता हूँ कि ये भक्ति क्या होता है और इससे कैसे हम अपने आप को कनेक्ट कर सकते हैं? इसके लिए कुछ किया कि हमारा मन कम से कम स्थिर होकर उसमें लगे। शायद पता नहीं मेरा क्वेश्चन इतना क्लियर नहीं है, लेकिन आप इतने ज्ञानी है तो शायद आप समझ सकते हैं कि मैं क्या बोलने की कोशिश कर रहा हूँ, राजेश बहुत जी। सुंदर प्रश्न है सो और बहुत क्लियरली आपने बताया। मन नहीं लगता है जब बाहर आता हूँ, लिटिल इंडिया में चहल पहल देखता हूँ, मसाला डोसा और इडली खाता हूँ, उसमें ज्यादा मजा आता है। यही तो भक्ति है कि ये रियलाइजेशन कि मुझे सुंदरकांड में मजा नहीं आ रहा है, और आप भगवान से कम्युनिकेट करना शुरू कर दें, गुरु से कम्युनिकेट करना शुरू कर दें कि क्यों मुझे मजा नहीं आया सुंदरकांड में, मैं भगवान का जो मूर्ति देखा क्यों मजा नहीं आया। तो इसलिए मजा नहीं आया कि भगवान का ज्ञान हमें ठीक से मिल नहीं रहा है। एक स्टोरी है जिसको मैंने अभी कविता में लिखा है। ये एक नवयुवक था, एक दिन वो रास्ते पे जा रहा था, उसे एक अंगूठी मिली जिसमें एक स्टोन भी लगा हुआ था। उसे लगा कि ये फॉल्स गोल्ड वगैरह कुछ होगा, 500 रुपये की अंगूठी होगी। कैजुअली उसको पॉकेट में रख लिया और घर पे लाकर डाइनिंग टेबल पे रख दिया। कुछ दिन बाद उसके जीजाजी आते हैं उस घर पे और बोले ये तो बड़ी अच्छी अंगूठी है, प्योर गोल्ड है ये। उनको आइडिया था गोल्ड का, वो स्वर्णकार थे। अब इस आदमी को लगा कि अरे क्या जीजाजी आप मजाक क्यों कर रहे हैं, नहीं ये तो 60,000 रुपए की अंगूठी है। तो अभी उसका प्यार उस अंगूठी से बढ़ गया। फिर जीजा ने ये भी कहा कि इसमें जो नग लगा हुआ है मुझे लगता है कि ये हीरा है, जाकर दिखलाओ इसको। उसने जब जौहरी के पास गया तो जौहरी ने बताया कि अरे ये तो 7 लाख का हीरा है। अब उसका प्यार उस अंगूठी से और भी ज्यादा बढ़ गया। तो जैसे जैसे ज्ञान होता गया अंगूठी का, उसका प्यार बढ़ता गया। तो अभी हमें सुंदरकांड में हनुमान जी की जो पर्सनालिटी है उसका ज्ञान नहीं प्राप्त हो पा रहा है, या लक्ष्मीकांत मंदिर में श्री कृष्ण की जो प्रतिमा है उसका ज्ञान प्राप्त नहीं हो रहा है, इसलिए हमें मजा नहीं आ रहा है। और डोसा और इडली हमको ज्यादा अच्छा लग रहा है। लेकिन भक्ति जब आप भक्ति मार्ग पर किसी गुरु की सहायता से, या कोई जिसको ऑलरेडी थोड़ा एक्सपीरियंस हो रहा है उसकी सहायता से आप अगर सीखना प्रारंभ करें, तो अब आपको उस भगवान को देखने में धीरे धीरे आनंद आने लगेगा। और आप जब आप डोसा खाएंगे तो भगवान के साथ उस डोसा को खाएंगे, तो फिर आपका डोसा खाना संपूर्ण होगा। आप क्रिकेट खेलेंगे तो भगवान के साथ क्रिकेट खेलेंगे, फिर आपका क्रिकेट खेलना और ज्यादा आनंदमय हो जाएगा। भगवान को छोड़कर अगर बाकी सब हम जो कार्य कर रहे हैं उसमें हैप्पीनेस है, लेकिन वो लिमिटेड है। ये भी तो हम सोचे कि कुछ दिनों बाद हमसे क्रिकेट नहीं खेला जाएगा, हम बुरे हो जाएंगे, हम ये खा नहीं सकते हैं। तो उस समय तो बहुत आवश्यकता होगी किसी ऐसे फैक्टर की जो हमारी प्रॉब्लम्स को एड्रेस कर सके, इसीलिए हमें भक्ति मार्ग पर जाना है। तो ये लंबा टॉपिक है और इसकी विस्तृत व्याख्या हो सकती है, लेकिन थोड़े शब्दों में इतना मैं कहना चाहता था। नहीं, बहुत बहुत धन्यवाद आपका। मुझे लगता है कि जो मेन क्वेश्चन है उसका आपने आंसर दे दिया है कि कोशिश करना पड़ेगा। जी मतलब धीरे धीरे शायद कोशिश करते करते कनेक्शन भी बन जाए एक दिन। बिल्कुल बिल्कुल, कोशिश से करना है। और भक्ति बड़ा सरल है क्योंकि उसमें भगवान हमारा साथ देते हैं। जैसे एक है मरकट मार्जरी न्याय, ये भी पुराणों में वर्णित है कि जब हम अपने एफर्ट से ज्ञान मार्ग पे जाते हैं तो इट्स लाइक द मंकी चाइल्ड इज होल्डिंग द मदर। वो जो बच्चा है मंकी का वो अपनी माँ को पकड़ता है। लेकिन जब भक्ति मार्ग पे जाते हैं तो इट इज लाइक द बिल्ली, जो कैट है, वो जो कैट मदर है वो अपने बच्चे को उठाती है। तो भक्ति में भगवान हमारा साथ देने लगते हैं और फिर वो मैजिक होना शुरू होता है।
तो इसीलिए भक्ति मार्ग की बड़ी प्रबलता है। लेकिन रहस्यमय है सब कुछ, ये सब इतना आसान नहीं है और इतना ये सब मिस्टिक है। लेकिन जैसे एक ट्रिगर मिला आपको, हो सकता है ये ट्रिगर आपके जीवन को ट्रांसफॉर्म कर दे। जैसे मुझे कुछ ट्रिगर्स मिले थे और वो जर्नी शुरू हुई, और जर्नी ही इतनी खूबसूरत है कि फिर डेस्टिनेशन की भी ज्यादा चिंता करने की आवश्यकता नहीं होती। जी, थैंक यू। बहुत बहुत धन्यवाद आपका राजेश जी, बहुत थैंक यू अच्छा सो आपने मच। एग्जाम्पल दिया। और सॉरी मैंने कुछ नहीं नहीं, ऐसे आपने बहुत उल्टे सीधे बहुत क्वेश्चन सुंदर प्रश्न पूछ किया, लिए हो। बहुत अच्छा प्रश्न किया और बहुत आत्मीयता मैं के साथ किया, तो आई एम रियली थैंकफुल टू यू। जी जी, मैं किसी का समय नहीं बर्बाद करना चाहता था, लेकिन मेरे नहीं मन नहीं, में किसी था का भी क्वेश्चन तो समय मैंने आपने पूछ बर्बाद लिया। नहीं किया। जी धन्यवाद। और एज ए मैटर ऑफ फैक्ट बहुत सारे लोगों का ये सवाल रहता है, तो इट्स काइंड ऑफ ऑन बिहाफ ऑफ मेनी पीपल, इट्स नॉट ओनली योर क्वेश्चन, इट्स ऑन बिहाफ ऑफ मेनी पीपल आउट देयर। तो थैंक यू जी सवाल पूछने के लिए, और थैंक यू राजेश जी आंसर देने के लिए। मैं एक एक्चुअली पिक्चर लेना चाहता हूँ ग्रुप का, अगर आप सभी लोग 1 मिनट के लिए अपना वीडियो ऑन कर सकें तो मैं एक पिक्चर लेना चाहता हूँ। जिन जो लोग वीडियो ऑन कर सकते हैं या जिनके पास कैमरा है, तो 1 मिनट के लिए जस्ट वीडियो ऑन कर ले, मैं एक पिक्चर लेना चाहता हूँ, स्क्रीन शॉट, एंड देन वी विल बी डन। तो पहला स्क्रीन पूरा भर चुका है, तो मैं स्क्रीन शॉट ये ले लेता हूँ। जस्ट गिव मी 1 सेकेंड, एंड देन सेकेंड स्क्रीन भी है, उसका भी एक पिक्चर मुझे लेना पड़ेगा। So just give me 1 second. Let me go to the second screen, and then I take that picture also. So this picture also done. Thank you. ये पिक्चर मैंने ले लिया है यहाँ पे। Then yes. Then so if there is no any other question, then we are done with the session for today. Thank you everyone for joining, and thank you Rajesh ji for answering our questions. Thank you very much. जी जी, एक आखिरी रिक्वेस्ट करना चाहूंगा राजेश जी से जी कि जी। राजेश जी, जो आपने अपने जीवन के अनुभव के बारे में बताया और ट्रिगर के बारे में, आज तो समय नहीं है सब लोगों के पास, लेकिन कभी अगर उसके बारे में थोड़ा और विशेष चर्चा करें तो शायद हम लोग उसको कनेक्ट कर पाए कहीं ना कहीं, क्योंकि आप उस बिल्कुल मार्ग पे करेंगे। पहुंच गए हैं जहाँ पे हम लोग अभी बिगिन भी नहीं, शुरू भी नहीं किए हैं। तो आपकी सहायता की बहुत जरूरत पड़ेगी सर। बिल्कुल करेंगे। ये आपसे बिल्कुल और हम्बल रिक्वेस्ट है कि अगर कर पाए तो हमारे लिए बहुत फायदेमंद बिल्कुल रहेगा करेंगे। शायद। तो प्रकाश जी ने Next बहुत section बड़ा में एक कार्य करेंगे। किया है कि इस ग्रुप को फॉर्म किया, और हमसे भी थोड़ा वार्तालाप होती रहती है। तो जब भी प्रकाश जी बुलाएंगे, थोड़ा इस बार ज्यादा गैप हो गया, तो वहां पर हम लोग इसकी चर्चा करेंगे। मेरा एक ब्लॉग भी, एक यूट्यूब लिंक है, वो मैं प्रकाश जी को भेज दूंगा। हमारा यूट्यूब लिंक है, 2 लिंक है, तो वो भेज दूंगा। उस पे भी काफी कुछ मैंने चर्चा की है। लेकिन सबसे बढ़िया वही रहेगा कि जैसे अगली बार मिलें तो मैं बताऊं कि 30 वर्ष पहले मेरी यात्रा कहाँ से शुरू हुई थी। और वो बहुत इंटरेस्टिंग मुझे भी लगता है कि आखिर मैं भगवत गीता में थोड़ा इतना डीप में क्यों चला गया, कि आज मैं भगवत गीता का इंस्ट्रक्टर बन गया हूँ इंटरनेशनली। 6 क्लासेस में लेता हूँ। मुझे कुछ भी जीरो ज्ञान था भगवत गीता का, योग का, मैं योग का टीचर बन गया। तो ये सब मिरेकल्स जो मेरे लाइफ में हुए हैं, वो सबको प्राप्त हो सकता है। मेरे जैसे साधारण व्यक्ति को अगर प्राप्त हो सकता है, तो किसी को प्राप्त हो सकता है। और मुझे प्रोफेशनली इसका सबसे ज्यादा फायदा हुआ कि मुझे लगा कि मेरे कार्यकलाप ज्यादा अच्छा हो गए जब मैंने भगवत गीता के प्रिंसिपल्स को अपने जीवन में उतारने की कोशिश की और अपने वर्क में उतारने की कोशिश की। तो एक पूर्णता की प्राप्ति जैसी लगती है। तो इसका तो सिर्फ बेनिफिट्स ही बेनिफिट्स है। मुझे तो ऐसा ही लगता है कि ये लाइफ को जीने की मैनुअल है भगवत गीता। और ये सबसे बड़ी मेरे ख्याल से गिफ्ट है भगवान की हमारे लिए। और इसको अगर हम इससे वंचित रह जाते हैं अपने जीवन में, तो मुझे लगता है दिस इज द बिग लॉस। जी बिल्कुल। Thank you थैंक यू। for sharing. So we are at the धन्यवाद। end of it. Like maybe with Rajesh ji, over to you. With prayer, we can end the meeting. यस, बोलिए श्रीमद सदगुरु सरकार की जय। श्रीमद युगल सरकार की जय। जय जय श्री राधे। जय जय श्री राधे। जय जय श्री राधे। थैंक यू प्रकाश जी।
and everyone else. Thank you. Meet again. Thank you very much.